alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Miyo TV r torfóttu añí onorár bái Salman. Onorá ze honó kiyóttun Miyo TV t hóboriya mocwara dibar tákile 01894023106 ei lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorár awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Arkan raijjot Mog bagi ókkole bout din móla Rohingyar uore becá-becí zulum wagera goijjé. Rohingyar uore zulum goitté goitté ahér ehónor thaimor mazé Arkan raijjor mazé Mog zati ek koum sára zeduggún koum asé, hár uggúa koumor uore zulum wagera gorér buli ekkán bidiyur mazé kissú gair koum ókkole hoiyé dé mutabek zana giyé dé. Iyán tó ekkán bidiyur mazé dahá zadde Mog bagi ókkole Samma, Murung, Borga wagera koum ókkolor uore becá-becí zulum wagera gorér. Ar zulum sói no fariyóre endilla kissú gair koum ókkol Bangladecór hésaide, Tumburor hésaidottu zero pointor elakar mazé dé aiccé dé. Ítarallói kissú Rohingya ókkole mulot goijjé. Ei mulot goijjé dé héçe Rohingya ókkolore juab diyé dé. Mog bagiye tarár uore zulum gorér buli ítarar zubane hoiyé. Ar Mog bagi zulum sói no fariyóre Bangladecór hésaide dé aiccé buliyó hoiyé. Ehón hotá óilde, Arkan raijjor mazé Mog zati hoó de hún cúdu Rohingyar ducmon de no. Ehónor thaimor mazé dahá zadde Mog zati hoó de hún gair koumollaiyó ducmon boni giyé goi. Mog bagiye saádde Arkan raijjor mazé Mog bagi ek zat sára ar honó koum Arkan raijjor mazé no tákouk. E foin yíanoré sámne rakí yíanoré wujudot aníbar kucíc gorédde dahá zar. Yar baade noi arekkán hóbor aiccé dé, yían tó hoddin age Mondur hésaidottu ARSAr kissú mujahid báiyain aizar goi dé hén halotor mazé Mog bagiye taráre loraiyé. Mog bagir hátottú basibállai toratori goríyoré ekkán but loiyóre hítara Mondur hésaidottu Thennafor hésaide dáibollai kucíc gorédde halotor mazé addán fotót buttán dhufi giyé. But dhufi giyé dé héntu aijjó foijjonto dui zon maincór hódis faa giyé, éttu ezzon ziyata ar ezzon mora lac. Ze báiyo ziyata asé, íba Fálonghali Zamtoli kemor buliyó zana giyé. Ar híbare elakayi maincé faiyar, elakayi maincé loiyóre Bangladecór BGBr átor mazé tuli diyé buliyó zana giyé. Ar ze manúiccár lac faa giyé, e manúic híbare Thennafor hospitalor mazé raikké buli zana giyé. E but híyanor mazé 70 zon mola manúic asíl buli Rohingya ezzon ziyata faa giyé dé ARSAr mujahid bái híbaye Mog zubani diyé dé hé mutabek zana giyé. Assalamu alaikum warahmatullah.